Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Online hku nna Karai Kasang a mungga hpe garan lachyam lu na ahkaw ahkang jaw ya majaw mung, chyeju dum ai re. Ya anhte Karai Kasang a mungga hpe chyawm na la hkam la lu na matu, Chyum laika daw lahkawng hpe hti na re ai. Hebre masha ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 16. Dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man de anhte nden ja ai myit hte sit shang wa ga. Matut na, myihtoi Esaia laika daw kaba 41 daw kaji 10 hpe hti na re ai. Hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai, hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai. Kaja wa, nye dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai. Anhte Karai Kasang a mungga hta e chyawm na la n-gun la lu na matu, ya sha hti lai mat wa sai Chyum laika daw lahkawng hpe e npawt tawn nna, ga baw gaw, kyin dut ai aten hta Madu kaw nden ja ai myit hte sit shang ga, ngu ai ga baw re. Dai ni anhte mungdan a mabyin masa hpe anhte yu dat yu ai shaloi, anhte mahkra hte gaw grai yak hkak kyin dut ai aten ladaw rai nga ai. Majan nhpan byin ai, mung masa n pyaw ai, gun rai manu ni grai rawt wa ai shaloi, anhte Hkristan hpung masha ni, mung masha ni a matu, grai myit ru myit tsang, myit hkyi lit li ai, grai yak hkak kyin dut ai lam hpe hkrum ai hku rai nga ai. Matut na anhte hka hpyen bai hkrum ai shaloi, hka tung lung wa ten ladaw hta, anhte a myit mada shara gaw grai myit daw myit hten ai lam ni hpe anhte hkrum hkra lai wa hku re. Ya matut na mung anhte gaw mung masa n pyaw ai a majaw, anhte mung chying masha ni mahkra gaw yak hkak ai, jam jau ai lam, hpyen hprawng hprawng hkawm ra ai, shim lum ai shara de ngu nna anhte hprawng yen hkawm ai rai timung, anhte a matu gara mahtang gara kaw sa hprawng yang, shim ai ngu hpe anhte n chye lata la hkra rai na i, anhte myit ru myit tsang ai, kyin dut ai, hkrum ai ahkying aten ladaw rai nga ai. Dai majaw dai ni anhte shinggyim masha ni langai mi gaw, yak hkak ai, kyin dut ai, amyu myu tsin-yam tsindam e amyu myu hkrum sha nga ai, hkrum sha ra ai shaloi, anhte gaw hpa myit ra a ta? Dai ni, anhte gaw Karai Kasang hpe kamsham ai a marang e, Yesu hpe kamsham ai a marang e, Karai Kasang a mungga hta anhte hpe hpa tsun ai ngu gaw, anhte a matu myit mada shara rai nga ai. Dai majaw, myit sha hti rai ma wa sai, Hebre masha ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 4 daw kaji 16, Esaia, myihtoi Esaia laika daw kaba 41 daw kaji 10 hta, Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung i, matsan dum lama wa re, yak hkak kyin dut ai ahkying aten ladaw hta anhte hpe karum ai wa re ai, anhte hpe shadaw shangang ya, n-gun shaja ya ai wa, anhte hpe galoi mung anhte a makau kaw anhte hte arau sha nga ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw, ndai Chyum laika hpe anhte yu dat yu ai shaloi, Chyum laika ga shaka dingsa, ga shaka ningnan mahkra kaw anhte yu dat yu ai shaloi, mabyin ni law law hpe anhte mu lu ai. Gade daram yak hkak kyin dut ai hkrum ai rai timung, Karai Kasang gaw gara hku shalai shalawt dat ai, Yesu Hkristu gaw gara hku shalai shalawt dat ai ngu hpe e, sakse madun tawn da ai lam ni, tatut nan madun mat wa ai, mabyin ni law law nga ai hpe mung mu lu hku re ai. Dai majaw, ya, dai ni anhte a mayak manghkang kyin dut ai i, shadut taw nga ai i, grai shakyin katut taw nga ai aten ladaw hta e, Chyum laika kaw na mabyin langai hpe anhte jawm na la nna anhte n-gun atsam jawm la ga. Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 4, daw kaji 1 kaw na anhte 7 hpe anhte hti dat yu ai shaloi, i, gaida jan yan nu ni a mabyin hpe mu lu ai hku re ai. Gaida jan yan nu ni gaw, i, shi a madu wa gaw myihtoi re ai, i, myihtoi re ai, madu wa gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai myihtoi re. Shanu ni hka grai kap ai, hka madu gaw hka chyu sa hpyi shatsang ai majaw, shanu ni grai yak hkak ai, jam jau ai, kyin dut ai, i, gara hku hka n chye wa ai lam hpe ndai Lahkawng Hkawhkam laika daw kaba 4 kaw hti dat yu ai shaloi mu lu ai hku re. Dai shaloi, myihtoi Elisha kaw sa nna, myihtoi Elisha kaw karum hpyi ai. Madu e da, nye a anu ni, i, hka kap nna yak ai yak hkak jam jau hkrum taw nga ai. Matsan mayan rai nna hka n lu jaw ai majaw, hka madu gaw da, nye kasha lahkawng yan hpe hka woi la na matu, mayam shatai na matu, i, sa tsun da ai. Dai majaw, anu ni hpe, i, karum la rit nga nna, ndai myihtoi Elisha hpang de sa nna, ndai gaida jan gaw karum hpyi lam hpe mu lu ai. Ndai Chyum laika hpe anhte yu dat yu ai shaloi, i, ndai gaw, daw kaji 1 hte 2 hpe hti na re ai. Ya myihtoi ma langai mi a madu jan gaw Elisha hpang de sa nna, na a mayam jan rai nga ai, nye a madu wa si mat sai. Na a mayam wa Yehowa hpe hkrit hkungga nga ai gaw nang chye nga ndai. Ya hka madu gaw sa du nna, ngai sha yan hpe mayam shaya na nga la mayu nga ai, ngu nna tsun jahtau wu ai. Ndai gaida jan gaw gumhpraw hka n lu wa ai majaw, hka madu gaw ayan na sa hpyi shatsang taw nga, rai tim shi gaw hka n lu jaw ai majaw, grai yak hkak taw nga i, jam jau taw nga, matsan mayan hkrum taw nga. Dai shaloi myihtoi Elisha gaw hpa baw tsun a ta? Ngai na a matu hpa galaw ya na rai ta da, tsun rit i. Na nta hta hpa nga lit ta? Na nta wa hpa nga ta? I. Dai shaloi ndai gaida jan gaw tsun ai, nye nta gaw da, namman sau i, ndai sau di bu mi sha nga ai. Dai shaloi myihtoi Elisha gaw tsun ai, rai gaw da, na kasha yan hpe da, htingbu htingpyen kaw na man ai, i, ndai di sau, ndai yam hpe, i, yawng hpe da, i, lahkawn u da, man ai dibu ni hpe shap tawn u. Wa shap tawn na, na nta de du jang da, na nsha yan hpe shaga la nna, chyinghka hpe la da u da. Dai dibu mahkra hta namman ru bang nna hpring ma jang she, la tawn da u, ngu nna i, ndai myihtoi Elisha gaw gaida jan hpe tsun dat ai. Dai shaloi gaida jan mung grai madat ai i, shi nta de wa nna, kasha yan hpe tinang a htingbu kaw nna man ai dibu ni hpe hkan hpai kahkyin la nna, shanu ni a gawk kaw wa hpai bang ai. Myihtoi Elisha htet dat ai hte maren sha, shanu ni a gawk kaw e man ai dibu ni mahkra kaw, shanu ni a namman dibu kaw na gawt la na ru bang, ru bang, ru bang, ru bang, i, yawng hpring mat wa. Hpang shut kaga n nga sai i, n nga sai. I, man ai dibu n nga sai i, n nga sai. Dai shaloi tawn u da. Dai hpang jahpring, dai sau dibu ni mahkra jahpring ngut ai hpang e, gaida jan gaw myihtoi Elisha kaw bai sa nna, i, ya gara hku di na, bai sa san ai. Dai shaloi, dai namman hpe da sau hpe dut u da, hka wa u. Ngam ai gaw nan nu ni a asak hpe bau u ga, nga na i ndai htet dat ai hte maren sha, tatut wa hkrang shapraw hku rai nga. Ndai gaida jan yan nu ni mahkra myit hkrum myit ra ai hte, wa jawm galaw ai shaloi, shan nu ni kaja wa nan ndai namman sau hpe dut nna hka wa lu, hka wa kau lu ai. Kasha yan hkawng mung, hka madu gaw mayam n yam ra sai i. Shan nau mung, i, grai pyaw mat ai, kanu mung grai pyaw mat ai, kasha mung grai pyaw mat ai i. Ndai hpe mu lu hku rai nga ai. Hpang jahtum, shan nu ni a matu asak hpe bau na du hkra pyi naw ngam hkra, Karai Kasang a mauhpa lamik kumla gaw, Karai Kasang a masha, myihtoi Elisha, shabyin ai. I, Karai Kasang shabyin shangun ai a marang e, i, byin lu ai lam hpe mu lu ai hku re. Rai ndai mabyin hpe anhte yu dat yu ai shaloi, dai ni anhte a matu grai nan i, n-gun la hpa rai nga ai, sharin la hpa rai nga ai, i. Dai ni anhte hka n kap ai masha kadai n nga i, hka kap ai. Magam bungli ngam kaba kaba ni galaw nna hka kap ai ni nga ai zawn, magam bungli kaji kajaw n galaw nna hka kap ai, magam bungli hpa n galaw ting hka kap ai ni nga i. Dai ni na agun rai manu jahpu law ai kaw, anhte gat sa yang, grai hkrap mayu ai gun rai manu ni law law grai rawt wa ai shaloi, hpa she n chye mari sha i, anhte hpe ndai lu na, sha na, bu na, hpun na, myit ru myit tsang ai sha n ga ai. Dai ni anhte shimlum lam n lu ai, hkumhkrang a shimlum lam, myit masin a shimlum lam i, grai matsan mayan hkrum taw ai ahkying aten adaw rai nga ai. Dai majaw, dai ni, ndai mabyin kaw na, ndai gaida jan yan nu ni a mabyin masa hpe anhte yu dat ai shaloi, dai ni anhte mung i, ndai mabyin gaw, dai ni anhte a dinghta ga ntsa kaw e, yak hkak jam jau shoi chyum hkrum nga ai, kyin dut taw nga ai mabyin hpe hparan ya lu ai sha n ga na, htawm hpang e htani htana asak wenyi a matu du hkra, anhte hpe, anhte a makam masham gaw, anhte hpe ama hkam ya nga ai, pahkam hkam ya nga ai ngu hpe, ndai Chyum laika hpe mu lu hku re ai i. Kade daram anhte yak hkrak ai, hkrum hkra ai rai timung, dai ni anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, anhte a matu galoi mung anhte hpe karum ya nga ai. Ya, ndai mabyin gaida jan yan nu gaw, kaja wa nan shan nu grai kyit grai yak hkak taw nga, hkrap ni pri hte hka n lu jaw ai majaw i, shan nu ni grai hkrit tsang taw nga, grai kyin taw nga i. Dai majaw Karai Kasang a masha hpe karum hpyi ai shaloi, ndai gaida jan gaw hpa tsun a ta? Nye a madu wa da, na mayam wa, i myihtoi wa mung da, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna nga lai wa hpe madu nang chye ai. E, ndai gaw grai ahkyak ai hku rai nga. Shi a madu wa n nga mat wa ai rai timung, shi a madu wa Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai a marang e, i, hkrit hkungga ai a majaw, shan nu ni hpe Karai Kasang a chyeju gaw, i, ndai hku lakawn ai ngu hpe mu lu hku rai nga. Dai ni dai majaw, ndai mabyin hpe anhte yu dat yu she, dai ni anhte grai yak hkak kyin dut ai majaw, anhte, i, ndai pagawn para mai nga hku rai nga. Kade daram i, anhte yak hkak kyin dut ai hkrum timung, anhte makam masham hpe malu masha hte n mai galai kau ai, i. Anhte a makam masham hpe ana pa wa hte anhte n mai galai kau ai, i. Anhte makam masham hpe Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai hte, i, anhte gaw, i, kade daram mungdan n ngwi n pyaw ai, kade daram gun rai manu ni law wa rai timung, anhte gaw Karai Kasang hpe hkrit hkungga tsawra ai a majaw, dai ni anhte myi hte mu lu ai mungkan ga ntsa gaw naw nga ai aten adaw hta na mayak manghkang hpe hparan ya lu ai sha n-ga, anhte htawm hpang prat du hkra, anhte a wenyi asak hkrung lam a matu du hkra, pahkam hkam ya lu ai Yesu Hkristu, anhte a Kawa Karai Kasang a hpe hkrit hkungga tsawra ai hte, kamsham manoi manat let asak hkrung ra na, hkrung na matu grai ahkyak nga ai ngu hpe mu lu ai i. Dai majaw, ndai gaida jan yan nu ni gaw, kade daram hka kap ai rai timung, Shanu ni gaw Karai Kasang a masha wa matsun ai ga hpe mahkra hpe madat mara ai. Shanu ni pu na re, ba na re i? Htingbu htingpyen kaw na man ai dibu hpe hkan hpai la na matu, shanu ni sadi sahka ai hte hpai ra, majoi n mai hpai ai, hpai shut jang ga mat na i? Sadi sahka ai hte hpai ai, man ai dibu yawng hkra hpe hpai bang tawn da, gawk kaw hpai bang tawn da ai i? Shanu ni kaw nga ai hpe arang shatai ai i? Shanu ni kaw nga ai man, ndai namman sau dibu mi hpe arang shatai nna, i, gawt bang, gawt bang, gawt bang, gawt bang re shaloi shanu ni jan hkra i, hka wa kau ngut ai hpang she jan mat hkra, shanu ni a asak hpe bau u, nga na i, asak hpe pyi bai bau lu hkra, Karai Kasang a mauhpa shabyin ai lam hpe ndai Chyum laika kaw mu lu hku re. Dai majaw, dai ni anhte i, mungdan gade n ngwi n pyaw ai rai timung, i, anhte gade daram i, gun rai manu ni gade law ai aten ladaw hta rai timung, kaning re du hkra ladaw hpyen ni hkrum hkra ai ahkying aten ladaw hta rai timung, anhte gaw, anhte hpe matsan dum ai Karai Kasang nga ai, ngu hpe anhte dum ra nga ai. Dai majaw, anhte mi sha hti lai mat wa sai, Hebre masha ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 4, daw kaji 16 hta i, tsun ai hte maren sha i, anhte lam shagu hta anhte dai rai nna, matsan dum ai hkam la lu na hte, kyin dut ai aten e shadaw shalan ai chyeju mu lu hkra, chyeju tingnyang man hte anhte nden ja ai myit hte sit shang wa ga, nga i, ndai Chyum laika gaw anhte hpe n-gun jaw tawn da ai lam rai nga ai i. Dai ni anhte asak hkrung lam hta, Karai Kasang kaw na matsan dum ai lam hpe anhte hkam la lu na matu ya, matsan dum ai kyin dut ai aten hta i anhte hpe shadaw shalan ai chyeju lu la na matu, Karai Kasang kaw anhte gaw nden ja ai myit hte anhte gaw sit sa ra hku rai nga. Ya ndai gaida jan mung grai kyin dut ai. Myihtoi Elisha hpe sa tsun na i, n sa tsun na i, shi myit yak na re. Rai timung, a, ndai gaw ngai n sa tsun yang n byin sai i, karum n hpyi yang n byin sai. Dai majaw myihtoi Elisha kaw shi sa nna, nden shaja nna sa karum hpyi ai shaloi, Karai Kasang a mauhpa shabyin ai lam hpe shannu ni hkam la lu ai. Dai majaw dai ni anhte gade daram yak hkak ai, anhte makau grup yin gaw, anhte hpe sharu shatsang ai lam ni, i, Satan agung alau ni anhte gade law ai rai timung, dai hpe tawt lai kau lu na matu gaw, anhte hpe lunghkrut ntsa gaw anhte hpe nhtu garang ai hte bung nga ai. Dai ni anhte Hkristan tai lu majaw, mayak manghkang n hkrum sa na n re, machyi makaw n hkrum sa na n re, i, tsinyam tsindam n hkrum sa na n re, kyin dut ai n hkrum sa na n re, i, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai majaw, Kawa Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai majaw, kaning re mayak manghkang kata kaw rai timung, anhte makam masham hpe lunghkrut shatai nna, i, anhte makam masham gaw dai nlung, makam masham lunghkrut hta anhte garang nna, anhte gaw shakut shaja ra nga ai, i. Dai majaw dai ni anhte a asak hkrung lam hta, Karai Kasang gaw anhte hpe matsan dum ai Karai Kasang re, i. Anhte hpe galoi mung karum ai Karai Kasang re. Shi a man de anhte gaw nden ja ai myit hte anhte sit shang yang, anhte matsan dum lama ai chyeju ni hpe anhte hkam la lu na re ai, ngu nna n-gun jaw mayu ai. Matut na anhte mi sha hti lai mat wa sai, i, ndai myihtoi Esaia laika daw kaba 41 daw kaji 10 hta e, hkum hkrit et, ngai nang hte rau rai nga nngai. Hkum tsang et, ngai na a Karai Kasang rai nga nngai. Ngai nang hpe n-gun shaja nna karum na de ai. Kaja wa, nye dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na de ai, nga nna i ndai, pahkam hkam ai ga rai nga. Ndai gaw anhte a matu n-gun jaw ga i, Karai Kasang gaw galoi mung anhte hte rau re yaw, i, hkum hkrit yaw, ngai nang hte rau re ai, hkum tsang yaw, ngai na Karai Kasang re ai. I, ndai gaw Karai Kasang a chyeju tingnyang, i, anhte hpe galoi mung pahkam hkam ya wa, anhte hpe karum ai wa re, nang hpe ngai karum na, nye a dinghpring ai hkra lata hte ngai nang hpe shadaw na re, nga na i n-gun jaw tawn da lam hpe mu lu ai hku re ai. Dai majaw dai ni anhte kaning re ai mayak manghkang hkrum ai rai timung, anhte myit n daw hten ga, anhte gaw karai ni yawng a Karai hpe, hpara ni yawng a Hpara, hkawhkam ni yawng a Hkawhkam hpe anhte gaw kamsham ai ni re ai, i, nawku ai ni re. Dai majaw dai ni anhte hte rau rai nga ai Karai Kasang hta, Karai Kasang hte rau sha ndai mayak panglai hpe anhte rap kawt lu na re ai. Mayak panglai hpe anhte tawt lai lu na matu, anhte hpe shadaw ya nga ai Karai Kasang nga ai ngu hpe anhte galoi mung anhte myit dum mai nga law. I dai majaw, hpang jahtum hku na, Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 3, daw kaji 7 hta hpa baw tsun na ta? Hpunau ni e, anhte a kyin dut ai hte nni nkri yawng hta e, anhte a makam masham majaw, nanhte a lam e anhte shangwi shapyaw ai hkrum nga ga ai. Dai ni anhte kyin dut ai nni nkri ai yawng kaw na anhte a makam masham, anhte hpe Karai Kasang jaw ya, anhte langai hkrai hta nga taw ai makam masham gaw anhte hpe shangwi shapyaw ya nga ai, nga nna Htesaloni ni kaw shagun dat ai laika 1, daw kaba 3, daw kaji 7 hta n-gun jaw tawn da ai re. Dai majaw dai ni, anhte kamsham ai sape hpung masha ni hkra mung i, ndai mayak panglai gaw i grai pu ba na re, rai timung, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw anhte hpe galoi mung i, hkum hkrit et, hkum tsang et, i anhte hpe galoi mung shadaw shangang ai, shi a hkra lata hte, dinghpring ai hkra lata hte anhte hpe galoi mung i anhte hpe shadaw ya nga ai, anhte hpe n-gun atsam jaw nga ai. Dai majaw, ndai mayak panglai gaw anhte yawng hkra, anhte a makam masham hte tawt lai sa wa ga, ngu na i, anhte mungga hpe e, kyin dut ai aten daw hta i anhte Madu kaw nden ja ai myit hte anhte sit shang sa wa ga, ngu ai mungga hpe e, ndai hte mi garan kachyan dat ai re law. Mungga madat hkam la ai hpung masha ni yawng a ntsa hta Karai Kasang gaw tutnawng e shaman ya nga u ga, dai chyeju ba sai.